Чӑваш Енре пӗтӗм Раҫҫейри пекех «Донор пулма вӑхӑт ҫитнӗ» акци иртрӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 18 ҫул тултарнӑ яш-кӗрӗм Чӑваш патшалӑх университечӗ умне юн памашкӑн пуҫтарӑнчӗ. Ҫамрӑксене юн пани мӗнлерех пӗлтерӗшлӗ те пархатарлӑ пулӑм пулнине ӑнлантарса парасси ҫак акцин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Донорсем инкеке лекнӗ ҫын пурнӑҫне тӳрремӗнех упраса хӑварма пултараҫҫӗ-ҫке-ха. Тата тин кӑна 18 ҫул тултарнисем аслӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухнипе пӗрлех пӗрремӗш хут юн парса ҫак пархатарлӑ ҫынсен ырӑ йӑлине тӑсаҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗ умӗнче вырнаҫнӑ юн илекен мобильлӗ станци умӗнче вӑрӑм черет. Ҫамрӑксен хушшинче пӗрремӗш хут килнисем те пур, унччен юн панисем те ҫук мар. Эп юн парап халь виҫҫӗмӗш раз. Пӗлмест ҫынсене пулӑшу тӑвас килет ӗнтӗ. Пурне каласшӑн, чтоб юн паччӑр, пулӑшчӑр пӗр-пӗрне. Питӗ кӑмӑллӑ пирӗн ҫавнашкал ӑнлануллӑ ҫамрӑксем пулни. Савӑнмалла кӑна уншӑн. Донор пулма вӑхӑт ҫитнӗ кун акци кӑнтӑрлахи 12 сехетчен пычӗ. Ҫав хушӑра юн парас кӑмӑллӑ 200 ытла ҫын пынӑ. Тӗпрен илсен Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем. Тӗрлӗ сӑлтавсене пула паян пурте донор пулайман. Ҫапах та икӗ сехет хушшинче ҫӑраллӑ ҫамрӑк 80 литр юн панӑ, тесе пӗлтерчӗҫ республикӑн сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствинчен. Пирвайхи хут юн паракансем ӗнентерӳ хучӗсемпе донор символикиллӗ сувенирсем тивӗҫнӗ.